Shalom, selamat bertemu. Pada saat ini kita akan membincangkan tentang borang laporan aktiviti pelayanan wanita untuk suku tahun pertama dan suku tahun kedua. Borang ini dihantar setiap tahun ke Jabatan Pelayanan Wanita. Borang ini perlu diisi oleh penyelaras pelayanan wanita gereja atau kita juga kenali sebagai ketua pelayanan wanita gereja ataupun wakilnya sahaja. Jadi ahli yang lain tidak perlu mengisi borang ini untuk mengelakkan rekod kita bertindih. Borang laporan ini mempunyai 5 bahagian. Sila baca dengan teliti dan laporkan seperti yang telah diselaraskan atau dijalankan di gereja Anda. Borang ini merangkumi aktiviti pelayanan wanita dari Januari sehingga Jun 2022. Itu untuk suku tahun pertama. Kemudian untuk suku tahun kedua, ia merangkumi dari bulan Juli hingga Desember. Tarik akhir penghantaran borang ini adalah pada 8 hari bulan Januari untuk suku tahun kedua dan 8 hari bulan Juli untuk suku tahun pertama setiap tahun. Oke, jadi untuk maklumat lanjut kamu boleh berhubung dengan saya melalui nomor ini atau setiausaha kita Erna. Oke, kita pergi ke bahagian pertama. Bahagian pertama adalah merangkumi maklumat gereja. Jadi di sini kamu boleh tuliskan, kamu boleh type nama gereja, daerah, wilayah, dan tahun bila laporan ini dihantar. Oke, jadi kamu juga tandakan di sini nanti melalui Google Form, ini adalah suku tahun berapa, pertama atau kedua. Jadi adalah amat penting agar setiap ketua pelayanan wanita atau setiausahanya menyimpan rekod aktiviti-aktiviti dan bahagian-bahagian yang perlu direkodkan agar apabila sampai masa untuk mengisi borang ini kelak, kamu boleh rujuk rekod kamu dan isi borang ini dengan senang. Juga dimaklumkan bahwa kita sudah share PDF untuk borang ini, tetapi kami telah kongsikan PDF itu, kopi yang kamu boleh print out, kamu boleh baca di peranti kamu, tetapi kami harapkan agar laporan dihantar melalui link Google Form. Jadi kamu hanya mengisi melalui Google Form. Kami kongsikan PDF itu agar kamu boleh lihat apa item-item yang terkandung dalam laporan ini. Jadi itu akan menyenangkan kamu, itu boleh menjadi panduan apabila kamu merancang program-program pelayanan wanita di setiap gereja di gereja kamu maksud saya untuk tahun hadapan. Jadi kita teruskan tarik penghantaran laporan. Penting untuk kamu tulis tarik di mana kamu telah submit online laporan ini agar siapa tahu ada perubahan yang kamu ingin lakukan. Jadi kami boleh rujuk laporan mana satu yang kamu ingin kami kira sebagai laporan akhir kamu. Oke. Bahagian yang kedua, bahagian ini adalah bahagian di mana kita minta Anda untuk melaporkan aktiviti-aktiviti ataupun program yang merupakan respon kepada keperluan wanita setempat. Saya baca program atau seminar atau latihan atau acara yang telah dilakukan oleh pelayanan wanita gereja dalam menangani 6 isu atau keperluan wanita setempat yang digariskan dalam pernyataan misi pelayanan wanita SDA sedunia, yaitu yang pertama kurangnya latihan kepimpinan dan pementoran, kedua buta huruf, ketiga kemiskinan, keempat, risiko kesehatan, kelima, bebanan kerja, dan keenam, penderaan. Isu yang pertama adalah kurangnya seminar atau latihan kepimpinan dan pementoran untuk para wanita. Jadi seminar, latihan kepimpinan dan pementoran yang kita lakukan, adakan di gereja-gereja atau daerah atau wilayah ini nanti adalah untuk memperlengkapkan anggota pelayanan wanita atau anggota gereja atau community setempat dengan pengetahuan dan kemahiran untuk menggunakan talenta dan kurnia roh agar dapat melayani dalam pekerjaan Tuhan secara lebih efektif.
Jadi apa yang kita akan rekodkan adalah bilangan seminar atau latihan yang telah dianjurkan oleh pelayanan wanita gereja. Jadi untuk seminar atau latihan ini kamu boleh jemput mereka yang mungkin dalam posisi kepimpinan, mungkin seseorang daripada kita punya pejabat misi ataupun seseorang yang mungkin dia adalah guru besar, sesiapa sahaja yang berada dalam posisi kepimpinan di mana dia boleh mengongsikan kemahiran atau apa-apa pengetahuan tentang kepimpinan kepada pelayanan wanita gereja. Jadi apabila kamu menjalankan seminar atau latihan seperti itu, kamu akan tuliskan jumlah dia di bagian ini. Oke. Kemudian B, tadi itu 1E. Sekarang ini 1B, seminar atau latihan kepimpinan yang telah dianjurkan. Jadi ini detail dia. Ini adalah maklumat lanjut tentang seminar atau latihan kepimpinan itu. Yang pertama, I di sini kamu senaraikan nama seminar atau latihan itu. Mungkin kamu telah untuk agar program itu diiklankan dengan lebih menarik, kamu sudah pilih nama-nama untuk seminar atau latihan itu. Jadi kamu tuliskan di sini, senaraikan. Nomor 1, bagaimana menjadi pemimpin yang efektif contohnya. Atau kemudian nomor 2, pemimpin dan gaya kepimpinan, mungkin itu kedua. Oke, jadi ini setiap seminar atau latihan yang kamu adakan itu kamu senaraikan di sini. Oke. Kemudian kamu harus dalam seminar atau latihan itu kamu kira mereka yang telah menghadiri seminar itu. Jadi jumlah peserta yang merupakan anggota gereja Seventh-day Adventist kamu tuliskan di sini. Kemudian jumlah peserta bukan Seventh-day Adventist, tuliskan di sini berapa jumlah dia. Karena ini nanti mereka yang datang ke latihan atau seminar kepimpinan ini adalah orang-orang yang kita boleh bersahabat, orang-orang yang boleh menjadi mereka yang kita boleh jemput ke dalam K group kita atau kita boleh jemput ke program-program kita seterusnya. Jadi amat penting untuk kita tahu berapa orang yang bukan anggota gereja Seventh-day Adventist yang telah menghadiri seminar atau latihan atau apapun program yang kita adakan. Oke. C, bahan atau risalah perihal kemahiran kepimpinan yang dikongsikan oleh pelayanan wanita gereja, sama ada dalam bentuk cetakan atau digital. Jadi kita punya rancangan pada tahun hadapan dan tahun-tahun seterusnya kita akan adakan pamphlet-pamphlet, bahan-bahan perihal kepimpinan yang kita akan kongsikan. Jadi apabila bahan-bahan ini sampai kepada kamu dan kamu akan kongsikan bukan sahaja dengan anggota gereja kita, tetapi juga orang yang berada dalam lingkungan pengaruh kita, kamu kira itu dan tulis di sini. Ataupun jika ia disebarkan melalui digital, kamu tidak perlu, sebab kalau kita share secara digital, dia lebih luas tersebarkan, jadi kamu hanya anggarkan. Kalau kamu kontak kamu mungkin ada 200, 300 orang, mungkin kamu boleh tuliskan itu sebagai jumlah. Oke. D, bilangan pelayanan wanita gereja yang telah menghadiri kursus pensijilan pelayanan wanita anjuran Jabatan Pelayanan Wanita SDA Mission Sabah di mana-mana level pada tempo. Kalau kamu melaporkan suku tahun pertama artinya dari Januari ke Jun. Kalau suku tahun kedua dari Julai ke Desember. Jadi kamu adjust. Kalau kamu melaporkan pada suku tahun kedua, jangan laporkan mereka yang telah pergi pada suku tahun pertama, sebab itu sepatutnya sudah ada dalam rekod kamu atau laporan kamu yang sebelumnya. Oke, jadi berlainan dengan apa yang kita ada untuk yang satu ini, seminar latihan yang telah dianjurkan oleh pelayanan wanita gereja ini dianjurkan oleh gereja, tetapi yang bahagian
D ini adalah yang diadakan oleh Jabatan Pelayanan Wanita di Sabah Mission. Jadi kalau ada yang telah menghadiri kursus pensijilan ini, kamu tulis jumlah mereka. Oke? Bilangan program pementoran yang dijalankan oleh pelayanan wanita gereja. Ini bagian I. Oke, pementoran maksud dia adalah apabila seseorang pemimpin itu dengan sengaja mementorkan. Mementorkan maksud dia mengajar, membimbing seseorang yang khusus. Oke, jadi dalam format pelaporan ini dalam masa 6 bulan. Dari bulan Januari ke Jun, mungkin dia telah mementorkan orang itu, dan nanti kalau dia teruskan lagi dari Juli hingga Desember. Jadi kedua-dua suku tahun itu dia telah mementorkan orang yang sama, atau mungkin dia mementorkan orang yang lain lagi. Jadi itulah yang kamu laporkan. Oke, bilangan program pementoran. Sesiapa yang mau mengikuti pementoran ini, program pementoran ini, mereka harus melaporkan. Jadi ahli-ahli akan mengatakan, oh saya sedang secara aktif mementorkan, jadi saya mau dikira dalam program pementoran ini. Jadi ketua pelayanan wanita akan kira berapa orang yang sedang menjalankan pementoran, dan dia akan tulis jumlah itu di sini. Senarai orang yang sedang dimentorkan secara aktif di gereja. Jadi ini berapa orang? Kalau tadi ini bilangan program pementoran, maksud dia kamu tulis berapa orang yang sedang mementorkan ya. Kalau ada 5 orang yang sedang mementorkan secara aktif pada suku tahun itu, kamu tuliskan 5 di sini. Kemudian ini senarai orang yang sedang dimentorkan secara aktif, kalau di sini ada 5, di sini pun harus ada 5. Tetapi dalam borang kita di Google Form itu nanti kamu diminta untuk menyenaraikan. Contohnya, Amy Chi dimentorkan oleh Nancy Kim. Artinya Nina mentor dia dan ini mentee dia. Nancy adalah mentor dan Amy adalah mentee. Jadi kalau ada 5 kan, jadi Amy dimentorkan oleh Nancy, Lucy dimentorkan oleh Jessica, dan seterusnya. Begitu kita mau senaraikan mereka yang berada dalam program pementoran itu. Oke, baiklah. Kita pergi ke isu yang seterusnya, yaitu isu buta huruf. Ini dia harus diubah. Dia seharusnya buta huruf. Isu dia adalah buta huruf. Oke, jadi bimbingan membaca, apa yang kita melakukan untuk menangani isu ini adalah mengadakan program bimbingan membaca dan menulis untuk individu buta huruf, latihan untuk tenaga pengajar, dan pengumpulan dana untuk menyokong program celik huruf. Jadi ini adalah program-program cadangan yang kamu adakan untuk menangani isu buta huruf. Jadi dalam pelaporan kamu akan lihat ini, bilangan latihan untuk tenaga pengajar dalam program celik huruf. Jadi masalah dia buta huruf, program dia celik huruf. Jadi apa yang harus diajar kepada tenaga pengajar itu? Pertama, mengajar tenaga pengajar bagaimana mereka nanti mengajar orang lain bagaimana membaca, menulis, dan mengira. Tentunya ada kebanyakan orang yang sudah mempunyai skill ini, tentunya dia dapat menurunkan skill-skill ini. Tapi siapa tahu kamu mempunyai narasumber ataupun kamu mempunyai orang yang dia dapat mengajar bagaimana untuk memudahkan proses mengajar, membaca, menulis, dan mengira itu. Jadi kamu boleh panggil dia untuk mengadakan latihan. Jadi latihan kepada tenaga pengajar. Oke, dilatih melalui program pelayanan wanita gereja. Jadi kalau kamu ada latihan untuk tenaga pengajar, kamu boleh tuliskan berapa latihan itu. Tetapi difahami jika kamu tidak mengadakan latihan untuk tenaga pengajar, difahami karena ini adalah skill-skill asas kebanyakan orang. Oke, jadi kalau kamu adakan program itu ataupun latihan tenaga pengajar itu, kamu akan rekodkan jumlah peserta yang tenaga pengajar itu ya, yang mengikut kursus tenaga pengajar itu, berapa yang SDA dan berapa yang bukan SDA. Oke.
C. Bilangan peserta yang diajar dalam program Celik Huruf anjuran pelayanan wanita gereja. Jadi ini adalah peserta, bukan tenaga pengajar. Tadi tenaga pengajar sudah dilatih, kemudian sekarang ini tenaga pengajar. Pengajar itu akan mengajar peserta. Jadi kamu akan kira jumlah peserta SDA dan jumlah peserta bukan SDA. Oke, kadang-kadang ini adalah satu kemuskilan. Dia katakan mungkin di negara kita tidak banyak orang yang belum pandai membaca. Kebanyakannya sudah celik huruf, dia katakan. Mungkin ini di negara-negara lain baru merupakan suatu isu yang besar. Tetapi saya ajak Anda untuk lihat satu sudut lain daripada program isu buta huruf ini, yaitu anak-anak masih kecil yang mungkin ketinggalan di sekolah, ataupun mereka tidak mempunyai tempat di mana mereka mendapatkan bantuan dari segi membuat kerja rumah, mengulang kaji. Saya tahu banyak ibu bapak yang menghantar anak mereka ke pusat tuition, tetapi ada juga bahagian-bahagian di Sabah ini di mana ibu bapak tidak mampu untuk melakukannya. Jadi apa yang kita boleh lakukan, karena mereka yang buta huruf yang sudah dewasa ini mungkin sudah tidak ada kalau di tempat kita, tetapi apa yang kamu boleh lakukan adalah coba kumpulkan anak-anak ini yang mungkin ibu bapaknya kurang mampu, ibu bapaknya sangat sibuk, jadi mereka tidak ada masa untuk mengajar anak-anak ini, membimbing dalam mata pelajaran yang mereka lemah. Jadi kamu boleh kumpulkan anak-anak ini mungkin sekali atau 2 kali seminggu, ataupun setiap petang kamu kumpulkan mereka di suatu tempat dan ada tenaga pengajar yang membantu mereka untuk memastikan mereka menyiapkan kerja rumah, memastikan mereka memahami pelajaran mereka. Dan kalau ada yang mungkin sepatutnya sudah pandai membaca tetapi belum lancar membaca, ada yang membimbing mereka. Ada satu cerita tentang seorang wanita di negara Jepun di mana dia telah membuka rumahnya untuk anak-anak yang kembali dari sekolah, tetapi ibu bapak mereka belum ada di rumah. Jadi mereka tidak ada orang yang dapat membantu mereka membuat kerja rumah ataupun memahami mungkin bahagian pelajaran yang mereka tidak begitu paham. Jadi wanita Jepun ini dia buka rumah dia agar anak-anak ini boleh datang dan belajar bersama. Jadi mereka datang setiap hari dan pada akhirnya dia ajak anak-anak ini untuk mengikut program APTA. Kemudian dalam program itu ada masa di mana anak-anak ini menjemput ibu bapak mereka untuk datang. Pada akhirnya lagi rumah wanita ini telah menjadi satu cabang gereja bagi kawasan itu. Jadi kamu boleh lihat, kamu dapat diinspirasikan dengan pelayanan. Walaupun mungkin isu buta huruf ini kalau di tempat kita sudah kurang, sudah mungkin tidak ada, kamu masih boleh lihat sudut lain di dalam bahagian isu buta huruf ini. Oke, kita pergi yang seterusnya. Ketiga, kemiskinan. Membantu para wanita setempat untuk keluar daripada belenggu kemiskinan dengan menawarkan latihan kemahiran yang boleh dikomersilkan atau untuk mencari pekerjaan, mewujudkan peluang perniagaan dan bimbingan pengurusan keuangan. Oke, jadi ini adalah untuk membantu membasmi kemiskinan, terutamanya di kalangan wanita. Oke, bilangan latihan dianjurkan oleh pelayanan wanita gereja untuk mengajar kemahiran yang boleh dikomersilkan atau digunakan untuk mencari pekerjaan. Jadi berapa banyak latihan yang sudah diadakan? Contohnya kelas menjahit, memasak, menganyam, menaip, menggunakan komputer. Jadi kamu tuliskan jumlah latihan yang kamu sudah anjurkan di peringkat gereja. Oke, bilangan peserta untuk latihan kemahiran yang boleh dikomersilkan atau digunakan untuk mencari pekerjaan. Oke, jadi yang ini latihan. Kemudian ini peserta. Jadi berapa yang SDA dan berapa yang bukan SDA. Oke, sebab mereka yang hadir dan bukan merupakan anggota gereja kita ini, inilah prospek-prospek di mana kita boleh bersahabat dan kita boleh jemput mereka ke program-program kita yang lain.
Oke, C. Bilangan latihan kemahiran pengurusan keuangan yang dianjurkan oleh pelayanan wanita gereja. Oke, jadi ini khusus kepada kemahiran pengurusan keuangan. Kamu juga boleh memanggil. Saya dapat tahu bahwa Bank Simpanan Nasional mereka sebenarnya sangat mengalu-alukan kalau kita jemput mereka untuk datang memberikan seminar latihan kemahiran pengurusan keuangan. Jika kamu tidak dapat berhubung dengan Bank Simpanan Nasional, wakil daripada Bank Simpanan Nasional, mungkin kamu boleh juga jemput guru-guru accounting, katakan, atau kamu boleh jemput bendahari gereja atau sesiapa saja yang memang berkaitan dengan kemahiran kepengurusan keuangan. Jadi kamu boleh lakukan itu. Jadi kamu catatkan berapa jumlah latihan yang kamu sudah adakan di gereja. Kemudian seperti yang sebelumnya, kamu juga catatkan bilangan peserta SDA dan bukan SDA. Oke, satu nota di sini, kalaulah program-program ini diadakan oleh daerah. Oke, kalau program ini dianjurkan oleh daerah. Dalam pelaporan ini sepatutnya ini adalah semua program yang diadakan di peringkat gereja. Tetapi kalau dia dianjurkan di peringkat daerah atau wilayah, kamu catatkan di sana. Kalau ia adalah anjuran daerah atau wilayah, tetapi kalau ia adalah anjuran gereja, kamu cuma tuliskan nomor ya. Kalau dia daerah atau wilayah, tulis daerah, kemudian nomor, wilayah berapa. Oke, seterusnya risiko kesehatan. Kita dalam isu yang keempat sudah. Bahagian isu risiko kesehatan ini kita dapat tangani dengan mengajarkan prinsip-prinsip kesehatan serta menyediakan perkhidmatan kesehatan untuk wanita setempat. Ini adalah respon kita, respon cadangan kepada isu risiko kesehatan. Oke, bilangan seminar atau kelas dan program kesehatan yang mengajar para wanita tentang prinsip kesehatan yang dianjurkan oleh gereja. Jadi contohnya kebersihan kendiri, bahaya merokok, pemilihan dan penyediaan makanan bernutrisi dan sederhana, kesehatan mental, kesehatan organ reproduktif, kampen derma darah, pemeriksaan tekanan darah, kelas memasak, makanan bernutrisi dan sederhana, dan sebagainya. Apa saja yang mengajarkan para wanita tentang prinsip kesehatan yang dianjurkan oleh gereja kita. Oke, pemilihan dan penyediaan makanan bernutrisi. Bagi kamu yang pernah melihat borang kita yang lama, di situ ada item yang tuliskan berapakah jumlah kelas masakan vegetarian yang kamu telah anjurkan. Dia katakan saya tukar bahagian vegetarian itu kepada penyediaan makanan bernutrisi dan sederhana. Sebab kadang-kadang apabila kita berpikir tentang vegetarian, kita terus terpikir makanan-makanan pengganti daging yang sering digunakan dalam kelas vegetarian itu, masakan vegetarian itu. Jadi kadang-kadang kita terima feedback daripada mereka yang mengikuti, dia katakan, oh saya tidak mau ikut itu kelas sebab makanan-makanan yang diajarkan ataupun bahan-bahan yang digunakan dalam kelas itu semuanya mahal-mahal belaka. Jadi saya tidak mampu untuk membelinya. Jadi saya tidak mau ikut itu kelas. Jadi kita ubah sedikit pendekatan kita, yaitu kita mengajarkan bagaimana menyediakan makanan bernutrisi dengan bahan-bahan yang sederhana, bahan-bahan sedia ada yang boleh diakses oleh kebanyakan orang, oleh setiap orang. Oke, jadi tidak semestinya bahan-bahan yang mahal. Yang penting ia disediakan dan bahan-bahan itu dipilih karena ia bernutrisi. Oke, jadi itu adalah cadangan. Jadi bila kamu sudah adakan seminar, kelas dan program kesehatan ini, kamu boleh catatkan berapa di sini. Seterusnya bilangan peserta, berapa jumlah peserta SDA dan jumlah peserta bukan SDA. Baiklah, isu yang kelima, bebanan kerja. Membantu para wanita berdepan dengan bebanan kerja. Oke, isu ini sebenarnya kita lihat dari segi di mana para wanita mereka, kalaulah mereka bekerja di luar, mungkin bekerja secara profesional di luar,
atau mereka bekerja di ladang, atau di mana saja mereka bekerja. Para wanita apabila mereka siap bekerja di tempat pekerjaan mereka, mereka pulang ke rumah, mereka meneruskan lagi pekerjaan mengatur rumah. Mereka bukan saja bekerja di luar, tetapi sudah penat di luar, sampai ke rumah mereka kerja lagi. Oke, jadi inilah yang dipanggil sebagai isu bebanan kerja. Alright, jadi apa yang kita boleh lakukan adalah cadangan adalah kita memberikan seminar atau latihan pengurusan massa. Oke, dan ini adalah yang dianjurkan oleh pelayanan wanita gereja. Jadi kamu boleh jemput mereka yang mungkin sudah agak senior, ibu-ibu yang senior, dan kamu lihat dia mempunyai cara pengurusan rumah tangga, pengurusan massa yang baik, dan kamu minta dia untuk mengadakan seminar atau latihan untuk ibu-ibu atau untuk para wanita yang ada dalam gereja. Ini adalah kemahiran yang sangat kritikal, sangat penting, terutamanya untuk ibu-ibu muda yang baru saja belajar menguruskan anak-anak yang masih kecil dan sambil juga bekerja di luar. Jadi apabila kamu sudah mengadakan seminar atau latihan ini, kamu tulis jumlah berapa yang kamu sudah adakan di sini. Oke, kemudian bilangan peserta seminar atau latihan pengurusan massa itu. Jadi berapa yang SDA dan peserta bukan SDA. Saya ingin tekankan bahwa adalah sangat baik jika kamu adakan program-program dan latihan yang berkaitan dengan pengurusan massa, pengurusan keuangan, penyediaan makanan yang bernutrisi, program-program yang tidak terlalu menyentuh tentang keagamaan adalah dicadangkan. Saya tekankan agar kamu adakan di luar gereja, agar mereka yang bukan anggota gereja tidak was-was untuk ikut program itu. Oke. Seterusnya adalah bilangan latihan atau seminar kemahiran pengurusan rumah tangga untuk wanita, khususnya ibu muda dan remaja. Kadang-kadang kita yang sudah lama menguruskan rumah tangga sendiri, kadang-kadang kita lihat kemahiran-kemahiran yang kita gunakan setiap hari, pengetahuan yang kita gunakan untuk mengurus rumah tangga kita lihat sebagai remeh-temeh. Siapalah yang tidak tahu tentang ini? You would be surprised berapa ramai ibu muda dan remaja yang sebenarnya tidak mempunyai pengetahuan asas tentang pengurusan rumah tangga. Jadi perkara yang simple ini pun kamu boleh adakan latihan atau seminar untuk mereka. Jadi kamu laporkan jumlah latihan atau seminar kemahiran pengurusan rumah tangga itu. Ya, jadi seperti biasa kita akan rekod bilangan peserta, jumlah peserta SDA dan juga yang bukan SDA. Oke, isu yang terakhir adalah isu penderaan. Meningkatkan kesadaran tentang penderaan di kalangan anggota dan penduduk setempat. Jadi program yang akan kita lakukan, akan kita adakan, objektifnya adalah untuk meningkatkan kesadaran. Dan juga menyediakan kemudahan counseling untuk mangsa dan menyediakan tempat perlindungan untuk mangsa. Ini adalah cadangan-cadangan program yang sepatutnya kita dapat offer kepada masyarakat di sekeliling kita untuk menangani isu penderaan ini. Bilangan seminar atau latihan untuk meningkatkan kesadaran tentang penderaan yang dianjurkan oleh pelayanan wanita gereja. Ini termasuk campaign End It Now. Kalau kamu lihat bahan yang diberikan pada setiap tahun pada bulan Agustus untuk campaign End It Now, ada bahagian khutbah dan ada juga bahagian seminar dia. Adalah sangat baik kalau kamu dapat adakan seminar ini bukan sahaja di gereja, tetapi adakan di tempat perkumpulan community, contohnya balai raya, supaya orang lain dapat datang dan dengar tentang bagaimana isu ini berleluasa di dalam community setempat dan juga apa yang boleh dilakukan untuk menanganinya. Yang paling penting adalah mereka sadar bahwa isu ini terdapat hadir di dalam community kita. Kemudian daripada seminar itu kita akan kira peserta dia. Oke, sekarang kita sudah sampai ke bahagian ketiga. Bahagian ketiga akan
meminta kamu untuk merekodkan tentang aktiviti kumpulan umum, KKR, kelompok kecil, pesta wanita, pesta pujian, dan hari istimewa pelayanan wanita. Oke, yang pertama, kumpulan umum. Kumpulan umum dia berbeza dengan kumpulan kebangunan rohani sebenarnya. Oke, jadi kumpulan umum berfokus kepada penginjilan untuk mengongsikan kabar baik keselamatan kepada mereka yang belum menerima Yesus sebagai juru selamat mereka. Jadi ini lebih kepada evangelism. Oke. Bilangan kumpulan umum yang diselaraskan oleh pelayanan wanita gereja. Jika kumpulan umum diselaraskan oleh wilayah atau daerah, sila nyatakan. Jadi kamu akan tulis jumlah kumpulan umum 6. Kononlah dalam tahun suku tahun itu. Kemudian yang telah diselaraskan oleh gereja 2. Yang telah diselaraskan oleh daerah 2. Wilayah 2. Oke, itu contoh pelaporan. Oke. Kumpulan kebangunan rohani berfokus kepada kebangunan rohani para anggota gereja. Ini selalunya yang kita adakan di gereja kita, bukan di tempat-tempat lain, di gereja kita masing-masing untuk membangunkan kerohanian anggota gereja kita. Apa yang dilaporkan adalah bilangan kumpulan kebangunan rohani yang diselaraskan oleh pelayanan wanita gereja. Jadi untuk kiraan ini hanya gereja yang menjadi lokasi KKR perlu melaporkan. Walaupun ya diselaraskan oleh daerah atau wilayah, hanya gereja yang menjadi tuan rumah yang akan melaporkan di sini. Kalau gereja kamu terlibat tetapi kamu bukan tuan rumah, tidak perlu melaporkan di sini sebab yang menjadi tuan rumah itu sudah melaporkan dan nantinya apabila dilaporkan jumlah-jumlah ini mengikut daerah atau wilayah sudah termasuk dalam bilangan itu. Oke. Kemudian C, bahan KKR yang digunakan. Oke, tandakan bahan yang telah digunakan. Pada tahun ini kita telah melengkapkan ahli bahasa translation untuk satu bahan dalam bahasa Inggris, dia bertajuk Woman in the Bible and Me. Wanita dalam Alkitab dan saya. Jadi kita cuma mau tahu berapa yang telah menggunakan bahan ini agar kita boleh lihat adakah bahan-bahan yang kita sediakan itu digunakan ataupun anggota-anggota kita tidak tahu adanya bahan ini dan kita perlu promosikan. Oke, jadi kalau kamu tidak gunakan itu, kamu gunakan bahan lain, kamu boleh tanda bahan lain. Diharapkan dalam tahun-tahun yang seterusnya kita dapat menterjemah lebih banyak bahan untuk kegunaan pelayanan wanita. Oke, nomor 3, kelompok kecil. Kelompok kecil yang diselaraskan oleh pelayanan wanita. Jadi kelompok kecil boleh dikenali sebagai small group, K group, cell group, semua itu. Oke. Jadi cara pelaporannya adalah seperti ini. Bilangan kelompok kecil yang aktif dalam tempo bulan. Oke, ini akan berubah-ubah. Untuk suku tahun kedua ini dari bulan Juli hingga Desember. Jadi kalau kelompok kecil kamu itu telah aktif dalam bulan Juli dan Desember, kamu boleh tandakanlah di sini 2, 3, 4 berapa saja jumlah kelompok kecil yang aktif dalam suku tahun itu. Kita minta pelaporan 6 bulan sebab kadang-kadang K group ini ada naik turunnya. Kalau dia telah aktif dalam suku tahun pertama mungkin dia take a rest sedikit suku tahun kedua, ataupun ada juga yang sepanjang tahun dia aktif. Jadi laporan suku tahun pertama pun kamu boleh kira dia, suku tahun kedua pun kamu boleh kira dia sebagai aktif. Jadi syukur kalau kita ada yang begitu. Itulah yang kita mahukan sebenarnya. Jadi itu untuk kelompok kecil yang aktif, ya. Kemudian nomor 4, baptisan. Jumlah baptisan usaha pelayanan wanita gereja termasuk dari kumpulan umum, KKR, kelompok kecil, lawatan, persahabatan, dan sebagainya. Oke, kalau ini baptisan ini kamu kira sebagai hasil usaha pelayanan wanita secara eksklusif, di mana mungkin ahli pelayanan wanita lah yang telah melawat, ahli pelayanan wanita lah yang telah bersahabat dengan dia, dan ahli wanita lah yang telah bersama dengan dia belajar tentang keselamatan dan akhirnya mereka telah menerima Yesus sebagai juru selamat mereka dan dibaptiskan. Kamu boleh tanda di bahagian E ini.
Tetapi jika baptisan itu adalah hasil usaha pelayanan wanita bersama jabatan lain, kebanyakannya seperti ini. Pelayanan wanita mungkin dia telah dibaptiskan semasa KKR pelayanan wanita, tetapi dia sebenarnya berada dalam kelas Alkitab disebabkan dia telah diajak oleh bahagian belia, kemudian bahagian pelayanan lelaki yang selalu bersama dengan dia melakukan aktiviti. Ini kamu tandakan di bagian ini. Jangan risau tentang di mana kamu tandakan yang ini. Sebab yang kita kira sebenarnya adalah jumlah dia. Kita mau orang-orang ini diselamatkan, menerima keselamatan daripada Tuhan. Jadi yang penting adalah bahwa baptisan itu terjadi. Oke, penerimaan kepada kabar baik keselamatan itu terjadi. Oke. C. Jumlah anggota yang dimenangi semula ini adalah orang-orang yang pernah menghadiri gereja atau telah dibaptis, kemudian telah meninggalkan gereja dalam beberapa lama. Tetapi akhirnya disebabkan oleh usaha persahabatan pelayanan wanita, mereka telah kembali ke gereja. Oke, kamu boleh tulis jumlah dia di sini. Oke. Kemudian nomor 5, hari istimewa pelayanan wanita. Tandakan jika gereja Anda telah menjalankan aktiviti ini. Jadi pada suku tahun pertama, yaitu bulan Mac dan bulan Jun, kita ada 2. Hari doa wanita sedunia dan hari penekanan pelayanan wanita. Oke, jadi untuk suku tahun pertama 2 ini. Suku tahun kedua, bulan Ogos, ialah campaign End It Now. Pada suku tahun kedua jangan lagi tanda yang hari penekanan pelayanan wanita, hari doa wanita sedunia, sebab itu sepatutnya terkandung dalam laporan suku tahun pertama. Oke, jadi untuk suku tahun kedua yang End It Now pada bulan Agustus. Oke, keenam, pesta puji-pujian atau kita lebih kenali sebagai Crossroad. Ini berfokus kepada kesaksian dan lagu-lagu pujian kepada Tuhan. Oke, jadi crossroad atau pesta pujian harus ada pertama kesaksian. Dan kemudian dia of course ada lagu puji-pujian. Oke, jadi yang dilaporkan adalah bilangan pesta puji-pujian yang telah dianjurkan oleh pelayanan wanita gereja. Oke, ini jumlah pesta puji-pujian. Oke, jadi hanya gereja yang menjadi lokasi pesta puji-pujian yang harus melaporkannya. Jadi kalau dia daerah daerah Kinasaraban katakan, tetapi pesta puji-pujian itu diadakan di gereja Kinasaraban. Jadi hanya gereja Kinasaraban yang melaporkan karena mereka menjadi lokasi pesta puji-pujian itu. Oke, kemudian B. Ini adalah bilangan pesta puji-pujian yang telah dihadiri oleh choir pelayanan wanita atau wakil. Oke, jadi ini adalah jumlah pesta. Ini adalah jumlah yang telah dihadiri. Jadi walaupun mungkin gereja kamu tidak dapat menganjurkan crossroad ini, mungkin disebabkan lokasi, tetapi jika kamu telah menghadirinya sebagai yang mengambil bahagian, kamu menyanyi atau memberikan kesaksian, kamu boleh tanda di sini. Jadi amat penting agar ketua pelayanan wanita atau setiausahanya mempunyai satu buku rekod yang khusus untuk mencatat semua ini, agar nanti pada masa kamu melaporkan, kamu senang untuk merujuk kepada rekod itu. Oke, ketujuh, pesta wanita. Pesta atau festival yang mengetengahkan pemerkasaan wanita melalui acara keagamaan, pertunjukan kemahiran, dan peluang komersial. Jadi pesta wanita yang paling penting adalah ia harus mengetengahkan pemerkasaan wanita. Pemerkasaan maksud dia para wanita itu belajar sesuatu, mendapat sesuatu yang sebelum ini mereka tidak ada. Oke, jadi harus ada worship, harus ada acara keagamaan. Ada worship mungkin, ada kesaksian, ada bahagian seperti itu. Kemudian mereka ada pertunjukan kemahiran. Yang paling bagus, terbaik adalah ada pertunjukan kemahiran, kemudian kamu juga terus offer, kamu terus memberikan peluang agar orang lain dapat menghadiri kelas
untuk mempelajari kemahiran itu. Sebab sudah tentu kalau kamu beri perlihatkan pertunjukan tentang membuat bakul, katakan, tidak semestinya orang itu terus dapat belajar, terus master kemahiran itu. Jadi ini adalah peluang bagi kamu untuk buka satu kelas di mana kamu akan mengajarkan step by step lebih terperinci tentang kemahiran itu. Jadi mereka boleh datang, sangat baik. Terutamanya jika mereka yang hadir itu, yang dapat mengikut kelas itu, mereka yang belum kenal Tuhan. Jadi kamu dapat bersahabat dengan mereka melalui kelas-kelas ini. Jadi jangan hanya pertunjukan kemahiran itu. Kamu harus offer untuk mengajar orang tentang kemahiran itu. Kemudian pesta wanita harus ada peluang komersil, harus ada jual-jual. Festival wanita adalah tempat di mana mereka boleh memasarkan mereka punya hasil tangan. Acara-acara ini harus meraihkan wanita dan bertujuan mengangkat para wanita sebagai ciptaan Tuhan yang unik dan dikasihinya. Oke, jadi saya tidak tambah di sini bagian sukaneka, social night. Oke, itu kamu boleh tambahkan. Saya cuma highlight komponen yang penting untuk pesta wanita. Jadi kalau adakan pesta wanita harus ada ini. Oke. Alright, bilangan pesta atau festival wanita yang diselaraskan oleh pelayanan wanita gereja. Jika pesta wanita diselaraskan oleh wilayah atau daerah, sila nyatakan. Macam itu kumpulan umum, oke? Jumlah pesta, festival 6, oke? Diselaraskan oleh gereja 2, daerah 2, wilayah 2, oke? Seperti itu. Tulis sebagai item-item, oke? Bahagian keempat, kebajikan. Lawatan atau pemberian bantuan, keuangan, tenaga, atau sebagainya. Ini adalah merangkumi pelayanan kemasyarakatan. Oke, bilangan lawatan pelayanan wanita gereja kepada mereka yang sakit, kesunyian, miskin, kurang upaya, tidak hadir ke gereja, uzur, dan sebagainya. Jadi bilangan lawatan. Jadi saya tahu ada anggota pelayanan wanita yang mereka pergi melawat secara sendiri. Mereka tidak bawa ramai orang sebab kadang-kadang untuk melawat mereka yang sakit atau uzur adalah lebih baik untuk datang secara individu atau sedikit saja, bukan beramai-ramai. Oke, pastikan ketua pelayanan wanita mempunyai hubungan yang baik dengan anggota agar mereka dapat menerima laporan-laporan tentang lawatan ini. Oke. Jadi anggota dan ahli juga boleh bantu untuk memaklumkan apabila mereka sudah mengadakan lawatan ini. Oke, B, bilangan penyampaian bantuan keuangan, tenaga, dan sebagainya yang diselaraskan oleh pelayanan wanita gereja. Saya rasa itu jelas. Oke, C, bilangan pelayanan kemasyarakatan yang diselaraskan oleh pelayanan wanita gereja. Contohnya memungut sampah, membersihkan kawasan. Oke, jadi kalau kamu ada lakukan activity ini, pelayanan kemasyarakatan ini, kamu tanda berapa yang kamu sudah lakukan dalam suku tahun itu. Bukan untuk 1 tahun ya, ingat untuk suku tahun. Januari ke Juni dan Juli ke Desember. Oke, kita sampai ke bahagian yang terakhir, yaitu bahagian 5. Laporan disediakan oleh, jadi kamu tulis nama kamu di sini, oke? Nama ketua pelayanan wanita gereja. Siapa tahu yang laporan ini disediakan oleh atau key in dalam Google Form oleh wakil ketua pelayanan wanita, tetapi nama ketua pelayanan wanita lain. Oke, jadi kamu tulis di sini nama kamu. Kalau kamu yang key in, kamu yang isi online, dan kamu juga adalah ketua pelayanan wanita, nama kamu lah dua-dua di sini. Kemudian jangan lupa untuk tuliskan nomor telepon agar kalau ada apa-apa kami boleh hubungi kamu. Jadi akhirnya dia katakan terima kasih karena telah mengisi borang laporan pelayanan wanita untuk gereja Anda. Sila pastikan nomor telepon Anda betul dan boleh dihubungi. Tuhan memberkati. Sekian begitu sahaja borang laporan aktiviti pelayanan wanita. Diharapkan dan dengan pengungsian item-item dalam borang laporan ini, kamu dapat mengisinya dengan lebih baik. Kamu dapat mengisinya dengan efisien maksud saya, dan juga diharapkan dengan item-item yang sudah ada di dalam borang ini kamu dapat merangka
kamu dapat plan activity atau program pelayanan wanita gereja kamu untuk tahun depan. Dengan itu, sekian, Tuhan memberkati.